Нетӏэ жытӏам теухуауэ япэ дыдэу къыщысцӏыхуар кӏуэцӏым щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ псалъэу зы нэтын дахэ гуэрхэр щхьэпэу къэслъыхъуу япэу срихьэлӏам, мис а телевидением видео къыщыптрихам, псалъэжь щхьэ зыгуэр щхьэ нтӏэ къоупщӏат икӏи иджыпсту икӏи мыпхуэдэу дыщызэхуэзакӏэ, дыщызэрихьэлӏакӏэ сыноупщӏыну сыхуейт. Зы псалъэжь щхьэ къыджеӏэ адыгэбзэкӏэ уэ нэхъ пфӏэфӏ дыдэм. Нэхъ сфӏэфӏхэм ящыщи Хэкужьыхьэ лъэщщ жери зы псалъэжь диӏэщ. Иджы уэ уи хэкум хуэдэ зэрыщымыӏэр, абы ухуиӏэ фӏылъагъуныгъэр къызыхэщ псалъэщ. Итӏанэ уэ уи хэкум ущисым и деж моуэ ӏэхуитлъэхуиту, фӏэщхъуныгъэ уиӏэу, сыт хуэдэ ӏуэхуми нэхъ утегушхуэу, улъэщу кӏэщӏу жыпӏэмэ, уи хэкум ущисыжым дей уэ улъэщщ, уэ укъарущ, уэ псори пхузэфӏокӏ. Ар псори къызыхэкӏыжыр уэ укъыщалъхуам, уи лъахэм, уи щӏыпӏэм ухуиӏэ фӏылъагъуныгъэрауэ. Апхуэдэу къызгуроӏуэ а псалъэжьым къикӏыр. Фӏы дыдэщ. Дахэ дыдэ сэ зэи срихьэлӏатэкъым. Псо дяпэкӏэ сэри сщӏэнщ. Мис ди нэтын кӏэщӏ цӏыкӏум къеплъахэм икӏи зэрагъэщӏэнщ. Тхьэм жиӏэм си гуапэщ.